Bocah. Wah, elah, pakai geget-geget. Ngapa lu? Yalah, Bung. Orang kata badanku meriang, Bung. Yalah, Bung. Sesama panasnya. Orang kata Bung semalaman gua kagak bisa tidur. Oh, meriang. Lah bukan banyak nyamuk. Gua kirain meriang kali. Bukan meriang mah baru Kali itu konon jangan dikejar geget begitu. Yalah, orang Dia meriang, yang gegetnya juga kagak gitu amat. Yalah, Bung, lu mah ah. Orang kata nih badan gua lagi meriang bener ini. Ya iya sih, emang gua perhatiin meriang mah meriang, cuman orang-orang meriang mah perut mah tetep gendut aja lu mah, Tek. Lu mah bercanda mulu sih, Bung. Lu ada apa sih, Bung, sama gua, Bung? Ah. Tek, bawa bolu ke dalam loyang. Hah. Bawanya ke arah patok. Lah? Lah kalau emang lu bener-bener meriang, Hah? minum tuh tai kotok. Ah. Lah emang apa? Lah ke gua mau bawa patok. Lah, gitu kan? Lah jangan lu bawa peniti. Iya. Lah kalau gua lu suruh makan tai kotok, lah gua bisa maiti. Lu mah, Bung. Bisa aja lu lagi meriang-meriang balas pantun gua. Jadi orang lu sama gua. Ini udah lu berapa hari? Udah 2 hari, Bung. Lah, baru 2 hari, Pak. Yakin lah, lanang lah gitu gampang. Gampang? Lah iya. Gampang bagaimana sih maksud lu, Bung? Lah, bawa bolu pakai peti. Lah? Lah bawa aja ke rumah si Titin. Lah, terus? Lah kalau emang lu udah maiti, lah gampang gua tinggal nganyutin. Ya, Bung, lu ada apa sih, Bung, sama gua? Orang mana lu ngancem mulu dah kalau sama gua. Ah, bukan begitu, Tek, bukan. Gua lagi buru-buru nih ya. Mau mana? Kalau nungguin bocah tuh, si Dul nyuruh ke rumahnya, tahu dapat apa dah. Lah, itu urusan duit kali mah. Ya mudah-mudahan. Iya, kalau udah kalau dapat sono bagi gua. Lu biar cepat sembuh. Iya. Biar bisa main lagi ntar sama gua. Iya, lu jangan nyumpahin gua mulu. Lah kagak, ya kan gua bercanda, Tek. Lu ah. Yaudah ya, gua tinggal ya. Yaudah, iya, iya. Ah, si Obung biar begitu-begitu juga baik deh si orangnya mah. Ah, coba biar aja dapat rezeki dah. Siapa tahu nanti gua kebagian. Lah si Atek lama bener sih. Udah nyuruh nungguin di sini, belum balik-balik. Hah. Makanan juga punya siapa lagi ini? Ngerokok kok kagak ngerokok? Dul. Bung, dari mana lu? Lagi muter aja, gue liatin dari jauh lagi pelangak, pelangak. Lah, bukan, gue disuruh nungguin ini tempat sama si Atek lah, Audinya kemana? Ya? Lah, gue kagak tahu. Oh. Gue cuma dipesan doang katanya, tungguin dulu bentaran, ntar gue balik lagi, kagak tahu jangan ngambil kue. Pengambil duit gue kagak tahu. Nah, kalau dia ngambil duit, ngambil duit, cakep tuh, gue demen tuh. Iya makanya. Emang pesennya bagaimana dia? Dia ngomong sama gue katanya, Dul, lu tungguin di tempat bentaran ya, gue mau ke sono dulu. Ke sononya dia kagak ngomong. Dia mau ngambil duit, mau bawa kue, bagaimana gue kagak tahu. Nah, ini buat apaan? Nah, ini punya dia lah, gue mau punya orang, gue kagak berani makan. Dia lagi iseng kali, Ya, Pak. ada rokok ya, gue kagak ngerokok. Iya, bener-bener. Ini ngomong-ngomong begini, gue kagak bisa lama-lama nih. Gue emang ada perlu sama orang. Emang lu mau kemana? Gue ada perlu, gue kalau kagak ada perlu buat apaan? Ini kan ngomong ada lu. Gue nitip di sini ya. Nitip apaan? Kan lu tungguin si Atek ya, kalau misalnya emang dia bawa duit buat lu, ya rezeki lu dah. Tapi lu jangan lama-lama. Ya, begitu lah, kali bae dia ngobek, dapat duit, ntar duit buat lu. Iya, mudah-mudahan. Gue mah terus lah. Ya, gue nitip ya. Iya. Jadi apa-apain, ntar Atek mari dikit lagi. Oke. Ya, Ya, ya. oke ya. Oke. Yuk. Makasih. Yuk. Ah, si Bedul, gue dateng dia pergi, suwe bener. Lah, ini ngomong-ngomong ada gini-ginian segala ini. Ke goa membawa tape, terus dibawa ke larangan. Begitu gua sampai, pas bener ada gorengan. Aduh, cobain dah. Baik-baik dikit ini gorengan. Diapain ya sama si Atek? Ah, tapi biasa. Enak. Enak, enak. Cuman kalau apa habis mah nih, rusak juga nih. Dapet juga gua. Kalau Lah. kalan tikus. Lu bukan kalau kalan tikus, gua kata kali lu tadi mau ngapain? Iya, gua nyari ini tikus di rumah, apa tikus dul? Di rumah? Iya. Lah, orang kata di rumah gua juga banyak banget tikus mah. Iya, lah itu ngomong-ngomong, di balai ada siapa? Di balai ada si Obung. Ya, si Obung doang. Iya, emang ya. apa? Ya lu mau bagaimana sih? Main tinggal aja. Aduh, repot dah. Emang apa sih? Udah, gua kesana dulu ya. Iya, ngapa? Dulu, eh, udah gua kesana dulu dah. Iya. Lah, si Atek ngapa itu? Kayak orang bingung begitu. Ini diem-diem aja, ayo pulang. Mana? Ah, ilah ilah. Pada lama-lama banget si Bedul pergi. Si Atek ya kecemplung sumur kali mah. Main banget pada ah. Lah, Bung. Ah, Set. Lah mana? Lah senang bener lu itu. Ah, Oke. Tek. Ke Jawa membawa kuin. Lah, Bawanya apa berkeringat. Lah capek bener mana? Lah lu gua tungguin lama banget. Ya ke Jawa bawa kuin, Bung. Ah, Jangan lupa bawa ubi kukus. Lah banyak bener tuh mah. Lah kalau lu nungguin gua, ya orang gua lagi nyari kandang tikus. Lu buat apa di kandang tikus? Lah buat ngalang-ngalain tikus. Uah. Lah. Lah ini kue. Lu kemanain, Bung? Lah gua nungguin elu, si Bedul pergi, lah gua makannya dikit-dikit, habis. Kagak salah dugaan gua nih. Emang gak adul juga sini. Ngapa sih? Oh, ditinggal pergi. Ngapa meh? Eh. Ini lu tahu nggak ini kue? Lah kagak. Ini kue gua buat ngalang-ngalain tikus. Lah, Gua terus? udah peper-peperin racun tikus. Busrak. Gila lu, Rek. Lah makanya. Tapi lu kok gak ngapa? Lah perut gua busak-busak dikit ini. Lah, Bung. Nanti lu mabok, Bung. Nah, lu. Bung. Uah. Lah, lu. Bung. Set. Muntah aneh, Bung. Eh, Bung. Tek. Eh, Bung, Bung. Aduh. Bung. Nah, kalau gua ngapa-ngapa gimana nih? Bini gua lagi bunting ini, Tek. Ya ilah nggak apa-apa, Bung. Gue lagi bunting ada gua, ntar gue yang gantiin. Ah, suwe lu. Bini gua lagi mau digantiin, bini gua apaan? Ya, lagi lu pengen ngomongnya begitu. Ini bener lu mabok nggak apa? Gimana sih, Bung? Mabok mah kagak, Tek, cuma perut gua mules-mules sedikit sama pala gua puyeng nih. Apalagi kalau dia gak banyak duit, pala gua tambah puyeng, Tek. Ah, itu mah sama gua, Bu.